Mi ta kontentu ku mi por hasi entrevista, anto ku Sagicor tambe por ta presente awe na e open dag aki. Mi nòmber ta Suzy, anto manera ku bo a bisa nos ta dje kompania Sagicor, nos ta ofresé seguronan di bida, seguro di morto i aksidente, si bo mester di un dekking pa ora ku bo ta hasi hipoteek, anto nos a wòrdu invitá serka Dudley i grag nos t'ei pa duna splikashon. Korektamente, anto bo ta hasié prinsipalmente si bo ta stima bo famia, pasobra e seguro ta pa hopi bia largo plaso, anto ora si algu pasa bo inesperadamente, ora ku bo no pensa pasobra nos ta ki dia i ki ora nos no t'ei mas, anto ora bo famia no tin e dolor di kabes pa ku el a pèrdè bo i ku e tin gastu tambe ku a keda atras. E parti di seguro di morto, nos tin un seguro di morto ku ta ofresé ku bo ta paga un suma pa luna, pero despues di dos aña ku bo ta paga, si bo ta sigurá por ehèmpel pa 9000, e suma sigurá ta kuminsá subi. Pero bo ta keda paga e mesun suma pa luna. E promé 2 añanan, si bo fayesé, e benefisiario ta haña e lokual ku abo a ingadí. E parti di risicoverzekering ta si bo mester di un dekking pa hipoteek, pa bo, si bo fayesé, òf a bira inválido ku abo no por paga, entonces nos ta paga banko pa bo. Tin seguronan tambe ku ora bo yega edat 65 bo ta kobra. Si bo ke tur e suma, bo ta tuma esei na e momento ei, pero ku no ta asina bo por keda den otro plan, anto nos ta konta pa bo kuantu bo ta kuminsá konta kobra pa luna te dia ku bo no tin mas. El a kuminsá kita hopi pasobra ora ku e famia yega e dolor di kabes, di mester ta rekomendá e siguiente famianan òf tur e konosínan di dje den área, anto ora ku nan ta yega serka nos pa e parti di seguro di morto. Pasobra no tin otro manera, nos mester ta sigurá pa ora ku e momento ei tambe yega.